Omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mushanju, NFA ekabinga amaka rushanju omu itaka eri yaagize ngu n'eryayo kwonka bo abatuura nibagira ngu niho baazaariirwe. So obu twabingirwe, forest negamba nti turi mu kibira kandi nitusiisa eby'obuhangwa. So abantu babingibwa naitwe itwenka nyowe Kalimi Kagamba nka nyine ekibanja kya hiika munaana ekya isenkuru nyowe mugurusi kyamuleesere. Hati eky'okunirira muno n'amaani goona ekitusaasize ngu itaka batubingiremu bahikize kureeta abantu abandi abatutamanyire kuteeka mu itaka. Ekindi ekishobeire abatuura aba n'okuheza kubabinga omu itaka, NFA ekareeta omugaiga ekamuheereza hiika ibiri n'ekicweka ngu ateho hoteeri batabamanyiise nk'abatuura kwonka aba bamanyisiibwe ngu ariho omu mateeka. Muri ekyo, ninsaba NFA ereete minati ekiro nanka eki yaikaririiremu n'abataka baacwamu ngu Matiri bateekeho hoteeri. As CFM guidelines nk'oku zikuragira, Bukiraabu mureete minati eya District Council ya Kyenjojo eyarabizeho Matiri bateekeho Eco Tourism. Zikuhungya nibenda kutema emiti. Emiti ei bakutema egyo ei bakuja kutema neija kuba nebarirwa nkaha norinda eby'obuhangwa oba nosiisa. So nitusaba obu eraaba ebaire forest reserve leka ebe forestry. Abantu ba advertisinga for all is public asset buli munyuganda akwesobora but on condition should be local yes should be a Ugandan ba applyinge baraba niba fulfillinga ebikwetagisa ahabw'okuba tokumara gaija oka applyinga bakakuha twoleke tukwenda kinu tukwenda process egyo yona nkumugisabire bambi eroho. Embeera egi niyo etumire abatuura bayeta orukiiko n'abeebembezi baabo kureeba ekyakukorwa. NFA nangwa ninsobola kubagira NFA ngu turi etwe twena bakiranure tinikwo kiri? Baije bakiranure ngu itaka nambere batekere omusaija mukuru onu hika ibiri nekicweka rya NFA tiriri ryoha tiriri ryawe kandi tiriri ryange. Omu mwali nimupima, inywe mutakore ki? Mutabeete, batabeho. Nabo naiwe okamwoleka okagenda ha maapu okamwoleka na kanu akantu akabakukozesa ngu norora ngu wewe nokora ki noraba hanu nogenda ota hanu nosara koona hanu noterekerra nukwo nawe omuntu arugeyo akozire ki Obwahati abantu aba nibenda ngu gavumenti ebashashure ahabw'okugira ngu amataka agu babingirwemu niho bazaariirwe kandi n'omugaiga abagambire eki arikuza kwongyera aha kicweka kyabo. Disiturikiti yagamba Nitujja kukoragana naba MPs tugende mu Uganda Land Fund. Uganda Land Fund gavumenti egurra itaka abataka. Nituhurra ebiikaro ebindi byona Uganda Land Fund ekozire ki? Ebayambire. Itwe Kyenjojo niitwe tutasobora kuhika mu Uganda Land Fund? Emirimo yoona etari technical ni n'abatuuze. Ekyakabiri, ebyokurya byona eby'okusavinga ninga eby'okucumba omu restaurant byona bishemereire kuba nibiruga nkahi? Nibiruga hanu. Okurugiirira aha bihandiiko kuruga omu ofiisi y'eby'amataka omuri Fort Portal, omwanya ogu gurimu amataka abiri, erya NFA ery'omukazi omanyirwe nka Christina n'ery'Obukama bwa Tooro. Gashakwa Daniel Bingana.